kalau pulang karajo tu dah taruih malam-malam itu, batanyo lo den. Yo, alo salah den pulang malam, nah. Alo salah, cek Uda, satiok ari malam Uda pulang taruih. Sadangkan sabananyo Uda kalua dari tampek karajo tu 4.30 sore, tibo di rumah jam 9 malam, baa carito model itu, cubo jalan ka den. Iko duduak den kadai lo, kan ndak salah doh. Kok mangopi den di kadai, manga lo den langsuang pulang. Lamak se Uda ngecek mah. Lai tau Da, Uda pulang tu ditunggu-tunggu dek anak-anak, lai tau Da, ditunggu-tunggunyo Da anak-anak ko nak bamain jak pagi, nak sobok jo apak. Kiro lah panek manunggu apak, lah takalok lo anak. Tapi amak lai di rumah. Da, peran amak tu beda jo peran apak, Da harus tau itu, lai tau Da. Beko Uda nak tibo Da di rumah, Da langsuang main HP, Da ndak mamo lo Da main samo anak doh. Yo biaso den main HP, ma salah den main HP? Ndak anak nan Da paratian, HP ka HP, HP ka HP, lai diagiah Da pitih di HP tu. Yo kan panek lo den karajo, memang ngalai den main HP. Ilang panek, ilang suntuak. Urang mah ilang panek ndak jo HP doh Da, dengan bermain jo anak-anak model tu caro lai jaleh dek Uda. Ado salah sado den lah karajo den mah model tu jo lai. Mangecek jo den, magiah tau Da, anak urang ko tiok ari makiak-makiak model tu Da. Kan panek lo den mah. Lah panek, lah panek. Panek lo den lalu. Lamak se Uda mangecek mah tu, mako den kecek ka Da. Pulang karajo tu capek, pulang ka rumah Da bisa bamain jo anak, indak main, duduak-duduak ngangkang di kadai jo kawan doh. A nan ka dapek Da di kadai tu? Rancak Da main samo anak lai. Rancak perkembangan utak anak Uda Da. Main di kadai, apo nan ka dapek di kadai tu? Apo nan ka dapek di kadai tu? Galak-galak eh, nyo. Galak-galak, jan galak-galak di rumah lai. Galak-galak jo kawan, galak-galak jo kawan, memang dak taruntuang Uda nampak dek den. Anak kan ado kawan main, Mak. Ma ado kawannyo? Ado kawan main di rumah kan banyak, siang tu main jo kawan. Eh, lai tau Da, mandanga bunyi onda Da jo pulang ah, balari anak den, bayanglah. Model tu lah anak-anak nak bamain jo apaknyo, harus tau Uda Da. Uda tau mancari pitih, magiah pitih, maajak main anak ndak nio Da doh. Sado lo den mangakok jo anak den lo main, mancari pitih den lo. Eh, iyo model tu urang Da. Urang karajo rumah tanggo, maurus anak ko ndak surang bini se, lai tau Da. Suami harus ikuik lo, lai tau Da. Panek lo lah, den pulang karajo tu tibo rumah mampon anak lo den. Main lo den jo anak, mangasuah anak lo den. Ndak ado mangasuah doh anak, nan ka dikasuah main den suruah jo anak, nak mangasuah anak den suruah Uda doh. Itu mako Da acok-acok Da nonton pangajian di situ mangarati Da. A jo tugas seorang ayah harus tau Da. Ndak tau mambuek se doh. Bisuak lah den caliak pangajian-pangajian lah. Rumah lo den caliak tu. Jan acok bana nonton tu den. Cik, rancak. Lamo ndak tau den, pokok mulai bisuak Uda ndak buliah pulang laruik-laruik malam lai doh. Tasarah den lah. Doh, ndak bisa doh. Urus lah anak lo di rumah. Ndak lalok di tampek kawan Uda tu. Aden sado, aden sado. Payah mangecek jo paja, kalau aka singkek payah.